Solo tengo una regla. Cuéntamelo todo antes de que me entere por mi cuenta. Número 2. Mi manera de pensar es diferente. Por eso no encajo con casi nadie. Número 3. Soy el tipo de persona que se da cuenta de todo, pero me mantengo callado. La gente miente. Número 4. No tengo miedo de estar abajo porque de allá vengo. No envidio a nadie porque para allá voy. En conclusión, nunca voy a permitir que una persona insatisfecha con su vida venga a joder la mía. A esta altura de mi vida no busco ser parte de un cuento feliz. Solo busco ser feliz